الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puwas amban kapamudjite tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadje manamal pagsukulte si iye pegge' pina'abut kite we' ne si waktu bulan Ramadan. Bang pista-pistate, pag'an amban pagtina'ite, hap me' dawlanganakante, atawa me' usbate, ekka ne amban siye, magsambahayang-sambahayang kite minampil me' bulan dehelluhin, tahun dehelluhin, atawa ka tahun dehelluhin pe. Subey kuwe'itu intag ne siye, ine siye la'i ne pangurulande. Na amban pagsukulanten tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, binilang pe kite we' ne amban me' manusiya' para inurungan we' ne pinadawhat iye ne sahadje-hadje ibadat, amban me' ibadat winajib we' ne si mu'minin. Me' pungtina'i si agama, amban me' sahadje-hadje kuntara si dambuwa' mu'min tu'u si dunya inin, iye ne napsune. Seddili amban seyitan, pegge' seyitanin, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dem Kur'anne, "Innahu aduwwun mubin." Iye taman kuntarabi satampal-tampal seyitanin. Puwas amban seyitan, iye ne sahadje-hadje kuntara si dambuwa' mu'min, iman tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, napsune. Bang tilewnu, bang pangadji'annu tarihin, iye ne si waktu pinapanjari we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in Adam alayhis salam. Puwas pinapanjari we' Allah Ta'ala in Adam alayhis salam, dina'ak we' Allah Subhanahu wa Ta'ala pasujud me' mala'ikatin si iye. "Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba." Magparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala si me' kamala'ikatan, dina'ak siye pasujud we' Allah Subhanahu wa Ta'ala pu si Adam alayhis salam, pasujud kēmon mala'ikatin. Sine mangga' pasujudin? Si Iblis, la'natullahi alayh. Panilewin la'i, sine nagda si Iblisin, sine nganda'ak si Iblisin we' ga'i pasujud pu si Adam? Bu ga' niya' Iblis dehellu amban iye. Ga' niya' seyitan dehellu amban si Iblis, iye tamanan dehellu seyitanin. Na sine nagda iyehin da'a kew pina'in pasujud pu si Adam? Bu ga' pe niya' seyitan. Nagda si Iblisin pasujud si Adam, napsune. Duk kibirne, takabburne. Pa'inne si Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana khairun minhu, khalaqtahu min tin, khalaqtani min nar." Pa'in si Iblis la'natullahi alayh, in aku pa'inne, labi ku pa'inne hāp amban si Adam iyu. Pegge' pa'inne pinapanjari ku we' nu amban ebbut, duk iye pa'inne pinapanjari we' nu amban bulak. Pegge' si pamahamne, labi langkew darajat ebbutin amban bulak. Hātinen, tagna'an niya' ma'siyat si tarikh, si manusiya', duk me' jin inin, pegge' Iblisin, sinduwe amban me' manusiya', sala' pamahamde pu si Iblis, pegge' magpa'in Allahu Ta'alahin si dem Kur'anne, "Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu." Pa'in Allahin, magparman kami atawa dina'ak pa'inne we' kami me' mala'ikatin pasujud pu si Iblis, pu si Adam. Na kannalan me' manusiya' sinduwehin, si Iblis asal-asalne mala'ikat. Pegge' tata'at we' Allahu Ta'ala dem ayatnen si me' mala'ikat. Na bu asal-asal si Iblisin, na in iye jin, duma'in iye amban me' jumlahan mala'ikat. Ga' pa'in Hasan al-Basri rahimahullah, Iblisin bakas manjari mala'ikat minsan dasasa'at, minsan pa'in dakelep mata. Asal-asal Iblisin jin, ubus pegge' basag ibadatnen, basag me' ta'u me' pikilannen, Na hangkan iye tapajumla la'i si me' jumlahan mala'ikat. So, balik te si mawdu'te nafsu miya'an me' pungtina'i si agama. Damikkiyannen bang we' nu inistadihan, bang we'ey pinapatey we' si Kabil pungtina'inen si Habil, iye ne tuwangan miya'an anak apu' Adam daran bu takalete bi kissanen, pinapatey we' si Kabil pungtina'inen si Habil, sabab ine, tagna'-tagna'nen sabab biswas Iblis. Ikaduwenen sabab napsunen. Sabab napsunen. Pegge' kinabaya'annen ta'anda we' ne, niya' miya'an panganda'akan Allahu Ta'ala si siye, amban me' pungtina'ide inanda', na bu tapasuku' siyehin kabaya'annen, iye tapasuku' si pungtina'inen, iye ne do. So sabab napsunen. Damikkiyan me' pungtina'i si agama, dambuwa' amban me' sahadje-hadje problema sin kite mu'minin, sin kite manusiya', asal-asal manusiya'in. Na kuwe' pe umatag si lahatte, dem Basilan atawa kala'i si kami si Sibugay. Na bisan du mu'minin, kata'uhanne tamanan saharam-haram barkala' iye ne mangeddo' panyap sawe'nen, subey tage'es we' ne masi ngeddo' panyap sawe'nen. Alata' sawe'ne kata'uhannen amban me' sahadje-hadje haram hinaram we' Allahu Ta'ala si iye, subey we'ey masi du ineddo' we' ne barkala', alata' sawe'ne. Pegge' we'ey, pegge' napsuhin la'i siye, napsu magnakura' siye. Na me' pungtina'i kami si agama, sabab miya'an hangkan iyan si bulan puwase inin, tagna'-tagna' pinapepe' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi, ine napsute. Sampay mahalalin, hinaram si kite we' Allahu Ta'ala si ellew. Kuwe' me' bohe' inin, me' kinakan, asal-asal kēmon takakan iyu halal. Asal-asalnen halal, subey bang si ellew Ramadan, hinaram si kite we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. We'ey, pegge' supaya en praktis, supaya kite ta'u mepe' napsute. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O ka'am pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala me' magparatsaya, o ka'am pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala me' bariman, pinardu, winajib si ka'am me' pagpuwase si Ramadanin, kuwe' pa'inne kapardu kawajib si me' siye dumehellu amban ka'am, supaya ka'am pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala magmata'u. Hātinen, amban me' labeyan tadawhat we' te in pagmatalew sabennal tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne pamepe'te napsu inin. Pegge' iye inin mamo'o manusiya'in ha parkala' kinastelan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye inin mamo'o manusiya'in ha tudju narka', wa na'udzubillahi min dzalik. Napsu inin, pungtina'i si agama. Subey inin asal tamanan hadje parkala' tu'u pinaktiste si bulan puwase inin, iye ne mamepe' napsute. Ikaduwe, me' palanggungan si agama, si bulan Ramadan, hangkan ngahalga' bulan Ramadanin, duma'in sabab la'i kite muwase si iye. Subey hangkan ngahalga' bulan Ramadanin, pegge' la'i dem bulan miya'an pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in Kur'an samulliya. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Kami, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamaturun Kur'an iyu, mamaturun kitabin piyu si ka'am, si ellew iye ne, si sangem iye ne Laylatul Qadar. Si sangem, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, mubarakat, mubarakat. Amban me' daruri suga' tadawhat we' manusiya' tu'u si baranne iye ne hidayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne tolo' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu hidayat inin duma'in kēmon manusiya' magkalagihan hidayatin, hinidayatan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subey pegge' tanda'nen duma'in kēmon manusiya' dem dunya inin mu'min, muslim. Subey piye persen tu muslimin tu'u si population dunya inin. Dambuwa' me' pungtina'i si agama Islam, iye ne pakadawhat hidayat si manusiya', iye ne bang duwal we' ne inistadihan, duwal we' ne binassa hinarap, iye ne Kur'an mahamulliya pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Duk Kur'an iyan pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne iyan hidayatin duk rahmat si me' magkakahagad tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kur'anin me' pungtina'i si agama, pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala amban Lawhil Mahfuz, iye ne la'i diyata' tampal pili pe amban pitu' lapis langitin, hāp langit, iye ne as-sama'id dunya, minal Lawhil Mahfuz ila as-sama'id dunya, pa'in me' ulama'in, pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala Kur'anin dan sangem marratan wahidah. Hātinen minten taturun du. Piyu hap sama'id dunya. Ubus amban langit ikapitu' takitete iyu, tudju pitu hap bulak dunya, iye ne si Madina duk Makka, 23 tahun. 13 tahun tu'u si Makka, hātinen qabla hijrah, la'i pe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk me' sahabatnen patenna'in, ubus 10 tahun ba'da hijrah, tu'u si Madina. Hātinen sa'i bantuk pagturun Allah Subhanahu wa Ta'ala Kur'an. Niya' ne en sura asal dambuwa' sura kuwe' me' Suratu Yunus, dambuwa' turun iye. Niya' ne en ayat-ayat pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas billahi me' pungtina'i si agama, in me' sahabat radiyallahu anhum wa radu anhu, sampay mismu in baran sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bang tekka ne bulan Ramadanin, pa'in Aisha radiyallahu anha, kaniya'an pa'inne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tamanan iye ne tamanan basag magibadat. Duk kēmon anwa', kēmon ginis ibadat, asal hininang we' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk bang tekka ne pa'in Aisha bulan Ramadanin, asal niya' pa'inne duwe ibadat, asal lu'u murakkiz, asal lu'u, asal kabaya'an Rasulullah kadaranan si duwe ibadat niya'. Iye ne pa'inne tilawatul Kur'an, duk qiyamul lail. Bang tekka ne bulan Ramadanin, asal kahekkahan waktu Rasulullah duk me' sahabat, asal lu'u paharap-harap si Kur'an, magbasa Kur'an, magkhatam siye, damikkiyan ne qiyamul lail, hātinen magtahajjud. Duk bang bassate me' sira me' ulama'ten, me' salafus salih, me' dumehellu amban kite, me' siye me' dumehellu ley. Na niya' amban siye seddili amban bulan Ramadan, hinarapden hadis. Sinduwehin hinarapden me' fiqh. Sinduwehin hinarapden akida. Kaniye-kaniye ne hadja siye duk suku'de, iye ne me' ka'ulama'ande, subey bang tekka me' kapungtina'ihan si agama Islam bulan Ramadanin, kēmon siye miya'an hinarapden iye ne Kur'an mahamulliya pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi'i rahimahullah, bang tekka bulan Ramadanin pa'in magriwayatin, min 60 we' ne khatam Kur'anin. Hātinen kahaba' ellew khatam we' ne duwe Kur'an. Imam Bukhari rahimahullah, iye ne Imamul Muhaddithin, iye ne tamanan sahih kitab tasulat we' ne Imam Bukhari rahimahullah, khatam we' ne Kur'anin dem da ellewin, dem da ellewin khatam we' ne Kur'anin, ubus dem sambahayang, dem sambahayang khatam we' ne mintel, khatam we' ne mintel dem tellu ellew. Dem da ellewin sa iyan khatam we' ne kahaba' ellew Kur'anin, ubus dem tahajjud, dem tellu ellew khatam sa we' ne la'i dem sambahayang ne Kur'anin. Sa iyan bantuk me' siye dumehellu amban kite ley. Na panilewin la'i me' kapungtina'ihan si agama, bang bistate papitute balik si barante, payamante me' kapungtina'ihante, payamante me' ina' jamma'te, atake me' usbate. Na intag ne kite la'i si me' siye ley. Panilewin la'i me' pungtina'ihan si agama, intag ne inin ne ta'abutten si me' ta'abut me' manusiya' miya'an. Bu sali'-sali' kite. Manusiya' du siye, manusiya' du siye kite. Pegge' sinduwe manusiya'in bang istorihannu sahabat atawa ka rasulin, pa'inne, ga'i we' pa'inne kabatukan rasulin pegge' nabi isab. Pegge' pa'inne paturun si Jibrilin. Na pariyawa' ne isab ga'i istorihannu isab kahalan sahabat, ga'i we' pa'inne kabatukan sahabatin pegge' isab la'i pa'inne si siye rasulin. Na pitu ne kite si salaf, ga' ne la'i rasulin si siye. Ga' ne paturun me' mala'ikatin si siye, manusiya' siye kuwe' kite. We'ey iye paga'iste. We'ey taga SD. Bu pa'in siye ley kabisihanten, kēmon aden me' as'ila, kēmon me' panilew dem kawmanden, pili si siye, siye manganjawabin. Duk kēmon agen me' kakitab-kitabanin istidi we' de binasa. Subey we'ey sa'in pekesek de magbasa Kur'anin. We'ey khatam pe we' de mintuwe dem da'en-da'en Kur'anin me' pungtina'isya. Subey ga' ne du inin iye ne labi hāp tarika labeyan suwa'u kite magananan. Pegge' ga' ne manusiya' bisan du siye ley, ga' du sab siye managha' hadja tekka si siye Islam, ubus magkhatam Kur'an, mintuwe den, ga' du sab siye. Subey maganad du sab siye amban me', maganad me' maghurup-hurup du sab siye, ubus si magbasa siye me' da'ellew, me' dajjud, dajjud, na suwa' iye pinaganaran me' arak me' pungtina'isya. Nasihatkun si kite bi, suwa' tagna'ante, tagna'ante amban bulan Ramadan inin, pegge' sa' behu nagna'-nagna' pe. Na tagna'ante en sine-sine kite malakkes-lakkes mamassa Kur'anin, na bang niya' dapat takhatamte, alal akal pinakadiyawa' ne en takhatam we' te minduwe mintellu atawa kan bisan sa' mintedde dem bulan Ramadan inin. Na sine sa' me' kuwestel me' ga'i tantu lakkes pamassane Kur'anin hātinen kahulitan pe si me' hurup sinduwehin, na maganad-anad, ingge pe penjum ne hadja kuwes ke pake si SD. Na sine-sine sa' kuwestel asal ga'i makabassahin, na chance ne en pegge' hekka du sa' me' kapungtina'ihante, alhamdulillah, ta'u sa' si me' tajwid, me' sinduwe me' bangsaten, tabalik du sa' we' de me' Kur'anin, na nilew kite. Nilew kite si siye, maganad-anad kite insya Allah subhanahu wa ta'ala, hātinen mahinang sin sahadje-hadje ibadat pangurung si kite we' Allah subhanahu wa ta'ala, iye ne si ummat inin. So, sa' me' pungtina'isya, ama, iyan du kuwestel ta'anuku ley, pa'in me' tabligin tawpik si akuhin, pegge' na hātinen kami inin, behu kami inin patayma' si Jamiah Islamiyah si Madinah, hātinen behu kami inin dansem pe la'i, hātinen behu kami tellu bulan pe labi-labi tu'u dem Saudi. Na ga' pe tantu kuwestel me' umas, ga' pe kami tantu kuwestel me' makahadji' atawa kami makanungkat me' kitab mahāp-hāpin para pangurung ka'am me' pa'inte tapik mahāp-hāpin. Subey insya Allah subhanahu wa ta'ala pegge' niya' du sa' me' pagbalik-balikan, na kaw-kaw iyan insya Allah subhanahu wa ta'ala katamba-tambahan me' bissara ley. Maku kite bi ka'ampunan si Allah subhanahu wa ta'ala duk kama'apan si kēmon inin me' padusehante bi mapalabeyin duk me' sinusungin. Assalamu alaikum.